trepereње sunca i stol kutu za dvoje. Pa ti me ljubiš, zbilja me ljubiš, drago, jedino moje. Mjesece ljubav je u meni rasla, al nikom to ne htje dok reći. Bio sam sam, ispijen od čežnja, a tako blizu sreći. Dal mogao sam slutiti ovoga jutra, blijed još od probdite noći, da ću ti šaptati riječi, sanjane u samoći, i da ću tog jutra, što će se vječno u riznici srca da zlati, naić na ruku toplu i spremnu da stisak mi tršćući vrat.